Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua ing, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, ngai lua ing, thum vei. Topa aw, ngai lua ing. Topa aw, ngai lua ing. Topa aw, ngai lua ing. Halleluiah. Topa aw, na vanglian lua hi, thum vei. Topa aw, na vanglian lua hi. Topa aw, na vanglian lua hi. Topa aw, na vanglian lua hi. Halleluiah. Topa aw, nang na siangtho hi, thum vei. Topa aw, nang na siangtho hi. Topa aw, nang na siangtho hi. Topa aw, nang na siangtho hi. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam hi. Tuni kha khawmpi a hun nihna nitak lam a dingin ah Topa in eite hong piak a kammal Paunak a lian 23 a neu 26. Ka ta aw, na lungsim kei hong pia in. Ka ta aw, na lungsim kei hong pia in. Ka ta aw, na lungsim kei hong pia in. Tuni-ah i lungsim ngaihsutna hih i pumpi pen a kimu thei lo kha gam sungah, a kimu thei lo Topa itna, hehpihna tokhom kiang pen hih pumpi tawh kizuan thei lo a, a hiang bang tawh zuan hiam cih leh ngaihsutna tawh kizuan thei hi. Ngaihsutna tawh neh ding hi hang. Tua hi tak ciang tua i ngaihsutna pen koi om hiam cih pen thupi hi. Tua hi ciang Pasian in tuni-in eite tung pan a deih pen a dang hi loin i lungsim. Ka ta aw, na lungtang kei hong pia in, i lungtang Topa in deih hi. Tua hi ciang Solomon sungah aman bang gen hiam cih leh, ka lawm ngaihnu in ah ci, ka lungsim hong guksak hi ci. I ngaih khat a om takteh i mangngilh nop hang kingah loin, tua i ngaihnu i ngaihpa tungah i lungsim om in, hanciam ta kei leng a mel khawng i mitkhak kimu in, tua pen i ngaihsutna ama kiangah a va tung hi in, i ngaihsutna ama khut sungah a om gige. Theih loh kala ama lungtang sungah, ei lungtang sungah aman mun a ngah na hi maw? I lungtang sungah amah om khinkhian na hi. Tua leh a om veve ding lakah i lungsim ngaihsutna sungah mi omsak nuam maw? Leitung van khat peuhpeuh omsak nuam maw? Ahih kei leh na khat peuhpeuh koih nuam maw? Na koih penpen nang a dinga, mailam nuntakna dinga na lungsimah a om penpen in nang hong paipih ding. Na lungsimah a om penpen in nang hong makaih ding. Na lungsimah a om penpen banga na nuntakna mailamah hong hi ding ahih manin, na lungsim sungah a om dingin a kilawm pen le a kul pen le nang a ding a hoih pen Topa lo a dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak cianga Topa in zong i lungsim hong ngen, ka ta aw, na lungsim hong pia in. Mi khat peuhpeuh i lungsim i ngah nak leh ama i pumpi hun, ama i a nuntakna gen kul nawn lo, a hun ngahsa, a nuntakna ngahsa, a neihsa zong ngahsa hi ta hi. A lungsim i ngah nak leh. Tua hi ciang Topa in i lungsim hong ngah ding, aman i lungsim deih pen hi. I lungsim a ngah nak leh i nuntakna buppi ama hi ta, i hun khempeuh ama hi ta, i neihsa khempeuh ama hi ta. Halleluiah. Tua hi tak cianga i lungsim amah i piak cianga, hiah i thubulphuh ah, Pa in kei hong it bang note kong it hi. Ka itna sungah om un. Topa itna sungah a va ki-om hi pan hi. Tua ciang tua Jesu itna sung lo ngal mun muanhuai om lo, deihna kicing a dang zaw om lo. Topa itna sungah Mari le Martha te hong om tak uh teh, a sisa sanggampa bang Topa in a ihmu hi ci lel in, pai phitphit in a suang lak hiam cih leh phong phitphit mawk hi. A itna sungah om leng a site nangawn a kiphong kik theihna hi mawk. A mangte nangawn sam leng tung kik theihna hi mawk. A itna sungah na khempeuh a kicing a om. Halleluiah. Tataimangpa a pa itna sung hong tun takteh, amah leitung mitmuhna si a, amah a om nawn lo, aman phiung khin ta. Bangmah aman neih nei nawn lo. A pa itna sung hong om takteh, khenap hoih pen khawng bulh lianlian mawk. Puan khawng silh lian mawk. Zungbulh khawng bulh mawk. Ganthau penpen khawng kiko phiauphiau mawk. Bang hang hiam cih leh pa itna sungah na khempeuh kicing a om. Tua hi ciang Jesu in ka itna sungah om un ci. Shadrach, Meshach, Abednego te bang dingah meiphualpi sungah kang lo? Mitmuhna mi pawlpi sung. Ahi hang amau koi taka om? Topa itna sung om ahih cianga, itna pen ka, itna pai le ta mei in tua Pasian mite kang thei cih bang om lo. Daniel Pasian itna sungah om, tua Pasian itna phu le ta humpin amah pet thei lo. Pasian itna sungah Jonah om, om ahih manin, ei, a pualam a ten, a pualam a om ten khatvei huih kham lo viang. Tuipi sungah ngapi, ngapi gil sungah ni thum a om pa. Huih kham lo a si, oxygen kisam cih bang om lo. A nga kam pan hong luakkhiat teh, a nidang sang a mel bang hoih zaw hi lai. Amah ni thum sung pawng uh sungah om ahih ciang maw. Pawng ni thum sung ngapi gil sungah pawng kiten ahih cianga, a ciasa bang no suah zaw hi ve. A mai khawng bang i sitset mawk. A mai a, a nga ekte bang pen vitamin a khauh dan hi a phiat teh. Ahi a tonte bang om nawn lo hi mawk ahi. A mel bang hoih zaw hi mawk. Itna sung hi ven. Nang bangin bang cihcih thupi lo. A itna sungah na om nak leh bangmah nawngkaisak zo lo ding. A itna sungah na om nak leh na deihna kicing ding. A itna sungah om nak leh na ngimna tangtung ding. A itna sungah om nak leh na mavang ding. A itna sungah om leh na daupai ding. Halleluiah. Amen. A cih zah teh tu pha tawh Topa in lam hong ciahsak ta hen. Kumpite nihna a lian 15. Kumpite nihna a lian 4 sungah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, a lian 4 a neu 8 pana Sunem khua Elisha va pai thei zel ahi ve. Sunem khua Pasian a it khat om hi cih pen i lawmpa thei ahi ve, kha sung pan. Tua hi ciang Sunem khua va pai zelzel ahi ve. Tua a muh tak cianga Pasian a it Sunem numeinu in, hih pa pen mi mawkmawk hi kei, sumbawl zong hi kei, lo kho singpua zong hi kei, Pasian mi khat hi cih khat, zei mi mawk ahih cianga, Topa aw, ka huansa ne dingin ka inn ah pai in ci-a na sam pah hi. Elisha hong tung in ah an ne. Tua Elisha an a sungtum a pusuah, an a sungtum pusuah zawh, an a nek zawh pen, Sunem numeinu pen a omdan khat nuam, a ihmut nuam, a khanlawh nuam, a lungnuam, a tawldam. A nasepnate khempeuh zong, a naseppih a sila numei pasalte khawng, a na khempeuhte tungah midang bang lo cih khat a man zei mi mawk ahi ve. Tua ahih cianga Pasian mipa cik teng pai ciamcin na pang den hi ta ahi ve. Amah an inn sungah sam a, ka huan ziau khat a man a nek manin, kei hih theih loh khat, kei ngaihsutna i bat loh khat ka inn sungah thupha khat om den hi ci-a man thei ta hi. Pasian tawh kisai-a na hih theih zahzah na hihna in, na hih theih hiau loh le na hih zawh hiau loh ding nate hong pian nadinga lam a hong hong hi ta na hi ve. Bang cia Topa na hong sem dih ve. Amen a cite i thupha tawh Topa in hong ciahsak ta hen. Tua sangin awng zaw laite tu kum sungin Topa in a inn sungah kilansak ta hen. Wow! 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 Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang amah nuamsa lua. Tuate amah nuamsa bek tham lo a, nek ngaih takpi a, a vakna, a bawlnate Elisha in a muh ciang ci a Lai Siangtho ah, Sunem numeinu huansa ne dingin pai zelzel hi ci ta hi ve. I pu i pate in uita nekna zual cin. Ui bek hi loin Pasian nasemte zong kilimbawl le kizual ahi ve. Amen. I lawmpa zong zual mawk ahi ve. Pai pahpah hi mawk ahi ve. Hih takah meh lim hi cih dan maw. Hih an lim hi ci pai pahpah. Hi, a kuakua hong kilimbawl, hong kihopih mel lo inn sung sang limtak hong kihopih, hong kitutpihna khawng a kikte ki-ut zaw hi lo hia. A ei kia hi tuan lo, a Pasian kamsangte zong tua mah. A Jesu mahmah zong a Jerusalem khawng khuapi lianpi ahi hang a ut hi kei ven. Paito ziam Jerusalem biakinn ah lutto, Lai Siangtho sim. Hih dia kilawm teng sawnthal ding a kul teng sawnthal, siansuah ding a kul teng siansuah. Giak ngei lo, Bethany paisuk pahpah. Bethany pen giah ngen nadinga tuat. Bang cih leh unau teng thum pen khat a nuan kipei, khat a gei-ah kingamngamin a dek khawng mekmek. Khat in a khe gei-ah tulian a pau ngai hi mawk in, Topa tua ta zual hi mawk ahi ve. Topa na inn hong zual ding thupi ahi ve. Topa i omna munmunah a man nuam hong sak ding thupi ahi ve. Bang hang? In bang buaina tuak ding i theih khol lohpi. Amah tawh i omkhop det kei le buai dih ve hang. Amah tawh i omkhop det nak le bang buaina, bang buaina tung zonga buaihuai nawn lo hi se ahi ve. Amen. Tua leh a inn ah, ama paksan ne dinga Elisha hong pai zel, pai zelzel in ah, Sunem numeinu in en en in ah, a lungsim sukha lo ta. A pasal kiangah, i inn ah hong pai zelzel kamsangpa pen Pasian mi siangtho hi na, mi mawkmawk hi lo hi na. Ei tawh zong kibang lo hi ci. Inn lian leng ei bangmah mi hi napi in ei tawh kibat lohna khat ama sungah om hi ci mawk ahi ve. Mi veve tek pen mi tawh na kibat lohna khat hong om ding thupi ahi ve. Tua pen sang a sin thei hi lo, zi a lei thei hi lo. Tua pen shopping mall khawng kizuak lo. Topa kiang bek pan kingah thei. Halleluiah. En ve ua. Elijah vantung a kahto ding va khai in tua tawh hong ciah kik Elisha pen Jericho khawng a kamsangte in nidang bang nawn lopi hi pa. Elijah kha ama tungtung hi lo maw ci pah ziahziah mawk uh ahi ve. Tu zong hih pan i na ciau ciakciang a lampi ah na theih loh hang nang na inn pan a na kong pan na pusa hih inn uh ko pai zel liai a ci khan inn pawh khat in zui liailiai hi ve. Hiah na lut mawk dan ciang ka lai a dipuk ko lua kong pan hong pang bang ci tam a ngei mah tong pusuak tam a kuang vingving a so vingving pusuak tam. Dawite kong pan i ngak in na pusuah lian mawk takte eh neh kei bo. Zingsang a pai tawh kibang lopi. Halleluiah. Bang hang? Tu sung tengah Topa nang lawng dih ve. Topa nang kilamdangsak dih ve. Amen. A ci ziahziah te tungah i Kha Siangtho lawnna thupha om ta hen. Wow. Kilamdang. Amah pen mi tuam pian khat hi. Tuaite pasal kia u aw. Amah zong gimtuak hi. Tuaite inn ah zong tawng a nuam ding hi. Tuaite ei tawh kibanga lupsak ding cih bang hi thei lo hi. Tuaite inn a tung lamah ei lu tungah sangzaw khatah khan khat a sangzaw thatno khat thatkhu maw thatkhu khan khat ama ding bawlsak kul ding hi. Bangzah bangzah bei zongin vaihawm ni. Tua khit takteh tua sungah a lup nading kaden khat bawl ni. A tut nading tutphah khat bawlsak ni. Le tamate. Tua khit takteh a an nek nading sabuai khat bawlsak ni. Tuate inn a tung lam ah i ciang kongvang om loin khua mi a laite meivak khat zong koihsak ding hi hang. A pasal zong aw le cinah Pasian min a dinga a paunak le amau pen amen. Inn sungah na pasal maw na zi maw Pasian a ding a paunak le na kankuan kha ken. Pasian lang na pang kha ken. Na zin Pasian a ding hong gen a, na pasal Pasian a ding hong gen le hi mah ei. I hi zawh ding ai le hanciam ni ei. I hi zawh loh ding ai le thu ngen nin limtakin gel ni ei. Tua dana pai ding. Kul den kei na kam a pau kha ken. Pasian a ding ai nak le. Amen. Bang hang? Na mailam vai khempeuh ama khut sungah om hi. Hannah in Samuel hong suah takteh na sisak a na hingsak hi. Na hausak a na zawngsak hi. Na pilsak a na haisak hi. Sihna guam sung dong na puak a na phongkhia kik hi cih Hannah in tua tawh tam loin Pasian hihna phat ziahziah mawk hi. Samuel a suahte maw, Samuel biakna biak Shiloh ah Eli khut sung ap khitte tua teng pauto ziahziah hi. Tua pau ziahziah khit ciang ta pasal thum le ta numei nih nei kik lai hi. Tua bang a pau ziahziah nu i sung pan a piangpa pen tua hun lai-in siampi, kamsang, thukhente, kumpi, tua za teng tawh Israel gam makaih mawk tua pen kua? Samuel. Tua khit takteh Saul kumpi dia sathau nilhpa, David sathau dia nilhpa in piang mawk hi. Pasian in a inn sungah tua zawi dan tawn nuam hi. Halleluiah. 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 Khut bekin awng ziahziah in Topa pahtawi hi. Wow. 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 Halleluiah. Huai tak ciangah pasal in zong aw leh ci paina le tamate sampan bawl ziahziah bawl ziah man sitset in Elisha hong tung pah lian hi. Elisha pen amah Pasian mi a na khempeuh theikhol den, Pasian lak den, Pasian lah Kawlten a ciamin pauh a ci a, ciamin pauh de a ci. En pen ciamin pauh zang loin Pasian in lak hi. Pasian kamsang zapia hi. Pasian a thusim pulak hi. Ei a pen tua hi ve. Mang mu hi. Vision mu hi cih dan ahi ve. Tua pen Elisha hong tung ta, Topa aw ci, an teng nek khit deuhdeuh teh na tawl a, na tawl ngak nop a, na lup nop leh hih tak pen ko a hi kei. Ko inn sungah a om hang ko a hi kei. Nang a dinga ka bawl uh hi. Ko bawl ahi hang ko a hi kei. Nang a ding hi. Nang a hi. Ahi zongin hih khan a nilh le a phiat ding pen ken tavuan la ning ci mawk ahi sunan nui. A khan a nit le ken phiat ding. Nang pen a nei le a zang. Ko van na koih lo ding, nang a, hong zatpih lo ding, nang a. Kuamah lutsak lo ding, nang a. Kuamah tawh kisai lo, nang a. Ko inn sungah mah ko tawh kisai lo, nang a, ci ngiat in Elise a inn khan ap uh hi. Topa, ka pumpi sungah ka ngaihsutna pen ka pumpi sungah ki-ai kei. Ken zong zang kei ning, kuaman zong zang kei hen. Nang a hi ta hen, nang zang ta in. A siangtho nading ken tavuan la ning. Ahi hang nang a hi hen. A ci bangzah i om hiam? Halleluiah. Topa tun na lungsim deih hi. Na lungsim deih hi. Na lungsim deih hi. Na lungsim deih hi. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. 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 Tua hi tak ciangah Mangmuhna lian 3 neu 20, Mangmuhna lian 3 sawm bang. Ken lungsim kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khat peuhmah a lungsim kongkhak hong hon leh tua mi sungah lutin amah tawh an ne tui dawn khawmin ka om ding hi. A lungdam huai dan ngaihsun. No pen amen zong ci lo bang sa mawk lo hiam? Lungsim kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khat peuhmah in lungsim kongkhak hon leh ama sungah ka om ding a, amah tawh lo kho sing pua in ka pai ding hi. A ci a? Ci lo ti. Bang ci a? An ne tui dawn khawm ci lo maw? An a i te a ding bang lungdam huai mahmah lo maw? Ni khat a an thum veivei ne nuamte a ding bang nak nawp huai mahmah lo maw? Topa'n an pen thupi sak ahi. Tua Zaida tanu bang a phot phet pen zong a si, a cihna zong sawt ta zong a si, a si i phot kik hin kisilsak sipset un a puan kheksak un ci lo lo. Ka tanu aw tho in tho tho. An piak lo ci maw? An duh theite a ding pen Topa pen i thuai lo mahmah hi. Amen. Tua a ci pahpah pa tawh na kisempi leh um lo ken. Na an buk ah an huan ding om lo cih bang om ngei lo ding. Leitungah guazua an a pian laisiah na an buk ah an kihuan ding cih pen zuaupi hi. Jesu tawh na kisempi, Jesu tawh na kizop laisiah, amah na sungah mun na piak laisiah na an buk ah an om den ding hi cih pen a man hi. Tua pen a man hi. Tua pen a man hi. Israel gamah kial lianpi tungin lei ding an om loin misi tampi tak a om laitakin Zarephath khua meigongnu guah zuk kik dong an um sungah an om den veleh koi pan? Lei pan ahi lopi, Topa kiang pan hi lo maw? Tua hi ciah Roma lian 11 a neu 36 ah na khempeuhte in amah pan ahi zong, ama hang ahi zong, ama ading ahi zong a piang hi. Na kisap khempeuh pen Topa kiang pan hong pai ding ahi ve. Topa hangah hong pai ding ahi ve. Topa adingah nang kiang tung ding ahi ve. Tuate tawh nang Pasian na phatphat ding ahi ve. A kimu thei lo Pasian a om lamtak pen Kawlpi khua kilangsak ding hi ve. Amen. Amen, amen, amen. Tua hi tak ciangah Topa aw, nang a ding Elise zong nuam lua maw? Hih tak sung tung pusuak zel a an nek bek zong a kilungdam khin. Nuam lua kahto. Gehazi a nuai na ngak ko le kei zong tawl ing in ci, amah zong kum tam ta hi ciangah va lum to, kongkhak a ging kiza nawn lo, dai hithian, ihmu hithian. Nuamsa lua hi mawk ahi. Hong khanlawh takteh lungkim lua mahmah, tutna khawng velvel, sabuai khawng vel, mei khawng vel. Tawldam lua mahmah hi ciang, Gehazi aw ci kong om. Sunem numeinu va sam sin aw. A tai. Sunem numeinu pai. Bang hiam Topa aw, bang kisap om hiam ci. Kisap bangmah om kei. Na inn sungah na ngai lo, kei nong piak, kei nong zatsak. A hiang lah nang a tansi teng na bawl, kuamah na lutsak lo, nang na kepsak. Kei a dingah nong bawlsak in ka lup ciang khua bang a gamlum cih lah kiza lo, ihmut lah nuam, tawl lah dam. Tua hi ciah ka lungdam lua. Nang a dingin bang kumpipa kiangah, galkap mangpa kiangah, Pasian kiangah bang hong gensak leng na deih om hiam ci ta hi. Tua lai pen kamsangten kumpite kiang gen le kumpiten a sep laitak hi. Galkap mangte kiang gen le galkap mangten a vaibuaina teng a phisensak laitak hun hi. Pasian kiang zong ko le Pasian in a dawn lianlian hun hi. Bang kong hihsak ding, bang kong kohsak ding, bang kong gensak ding, bang kong pulaksak ding a om hiam ci-in tua nop a sakna khan sung pan Sunem numeinu hong dong ta hi. Topa Jesu in na lungsim a mun limtak na piak takteh, nuam a sak mahmah takteh, a lung a kim mahmah teh, Bawi aw, Nang a dingin bang na deih om hiam? Bang hong bawlsak leng na ut hiam? A ziat lamah a tu Topa in a Pa Pasian kiangah bang hong gensak leng na deih hiam? Bang buaina na nei hiam? Bang kisapna na nei hiam cih dotna pen hong phul ta ding ahi ve. Dotna hong phulte gen leng hi ziau in hong kidong lopi pakpak te i kam pat le kigim le i ngah tawh i ngah loh tawh kithei nawn lo. Tuaite i lungsim pia zaw ni. Amen. Amen. A ci ziahziahte tua i thupha gunpi bangin hong luang ta hen. Amen. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Kei nong lumsak hi lo no na mun, mi nong pai mi, mi dam kiangah, a hatna nong kua, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu a special mi ka hi. Na muanhuai zaw hi, kumpi lian pen sa, a beltak zaw Jesu. Amen. Hong lumsak hi, no, no, na, na, kei hong pai hi. Kuidam kiangah, a hatna nong, gualzawhna nong, Honpa Jesu a, siam mi ka hi, hong do galte sa. Na muanhuai zaw. Special mi ka hi. Kihtak ding om kei. Kihtak ding om kei. Lau ding zong om kei. Kei hong ompihna ka thei nong sa. Buai luat ding om kei. Om kei. Manlahna om kei. A hun hong cin ciang a kamciam bang sem hi. Amen. Oh! Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei hong paipih hi. Kuidam kiangah ka hatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu a special mi ka hi. Na hehpihna tawh puan bang nong tuam hi. Hehpihna tawh puan bang nong tuam hi. Nisimin kalthah nong suanpih hi. Lauhuai khial loh nang nong, hong thaltangte danin nong hemkhiatsak. Amen. Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei nong paipih hi. Kuidam kiangah ka hatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu a special mi ka hi. Hong do galte sa, hong do galte sa, nang na lian zaw hi. Nang na lian zaw hi. Hong do huihpi sa, hong do huihpi sa, na hat zaw hi. Na hat zaw hi. Kulhpi lian pen sa, kulhpi lian pen sa, na muanhuai zaw hi. Na muanhuai zaw hi. Kumpi lian pen sa, kumpi lian pen sa, a beltak zo Jesu. Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei nong paipih hi. Kuidam kiangah ka hatna nong hong om kei. Kei hong ompihna ka tel nungsa. Buai luat ding om kei. Manlahna om kei. A hun hong cin ciang a kamciam bang, cin ciang a kamciam bang sem hi. Kha Pasian, Kha tawh nangmah hong phatsak biaksak na hih man nuam ung. Jesu min tawh lungdam ung kung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le, tu kik ni. Lo no nang kipaipihpih ta hi ve. Amen. Nidanga pen na i sep ciang bekah i kholkai hi in. Tun Pasian phatna kholkai dongah Pasian phat i cianga, tun Pasian in mailamah khol tam kai se lo a thupha hong sangsak ziahziah ding ahi ve. Amen. Amen. Nuamsa lua hi maw? Thupi. Amen. Amah nuih zong. Ken i thei gen bangin pen dawi lut khat pen nuihsan le dawi taikhia hi lel sam ahi. Sia Tang Seng in guitar tawh a cih la khat hong phuak ahi. Bang ei a ci. Dawi hawlkhiatna hi lele ci. A bang ci a tua si ci ze ci. A zong si ci leng a tai. Dawi zong a Jesu min gamgam kul kei a si ci leng a lau a tai hi ta lel ci pian ahi. Tua ciang i nuih ziau ciang pen i kim a dawite khong in nuam a sa nawn lo e. Nuam sa lo. Kawlte pau le dawite zuai piah khat, zuai piahna nam khat ahi ve, nuihsan ziau cih khong. Nong pai hang bangmah na hih om kei cih dan a, a nuih ziau hi ve. Amen. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. A tua pen Elisa nuamsa lua ahih cianga bang kong hihsak ding, na kisap na deih bang miam kan ka kun mawk ahi ve. A tua pen Sunem numeinu pen amah Pasian na it lua leh na hau lua leh laih cianga Topa aw bangmah kisap nei keng ci mawk. A taktak bang a bel Pasian sung nuamsa mahmah leng bang na deih hiam ci a deih nei nawn keng a kici ding na hi. Deih i neih nawn loh cianga i kitangsapte hong paipai hi na hi pan ahi ve. Deihna khempeuh a kicinna lawmpa Jesu nei ing. Kei a ding 10,000 thensang hoih zaw hi a ci ve. Amen. Jesu aw ngai lua ing, thum vei. Jesu aw ngai lua ing. Jesu aw ngai lua ing. Jesu aw ngai lua ing. Hong it semsem theisak in, thum vei. Hong it semsem theisak in. Hong it semsem theisak in. Hong it semsem theisak in. Halleluiah. Bangmah, Topa bangmah kisap nei keng, kicing lua hi. An la hau ung, sum la hau ung, kham la hau ung, ngun la hau ung, nasem numei pasal zong hau ung ci. Tua tawh pai khia kik mawk ahih ciangin a khat pan pia nuam lua hi ta. Kipia thei lo. Gehazi bang kisam hiam va kan in. A neih loh bang om hiam? A neih loh a kisap bang om hiam? Va zong. Pia ning ci kei mawk. Bangmah bang deih nawn keng hi cihte bang Topa a kisap, i kisap teng bang inn sungah na pai kei na hi nin. Bangmah deih keng ci zi khet ta ta khawng neih nai lopi. Bangmah kisap nei keng ci kei mawk, na inn sung teng pen Topa'n van dih mawk ahi ve. Halleluiah. Nang ka inn sungah i teng kisam hi na cih lai sang Topa'n bang kisam hiam a cihte a nia niang tung ziahziah ding hi pan ahi ve. Amen. Khat veivei bang pen Topa van lua ve aw i cih phial ding hong tung dih mawk ahi ve. Topa aw van lua khawl phot ding. Gudang cing hong suaksak kha ni teh. Zat valval ding kul kei Topa. Amen. Tua zah dongah hong pai ding hi zen ahi. Bang a tua ciamteh hong piak nop dan pen ama tapa khat bek haza lawng pia pa in. Man ngen loin nate khempeuh ama ta tawh hong pia khawm loin a om ding hiam a ci ve. Amen. A cite inn sungah na kitangsap khempeuh a ni a ni in hong tung kicing ta hen. Gehazi a zongah pai ta. Ciah kik. Topa, hau mahmah uh ei, bangmah nei lo nei kei a hiang. Tanumei zong nei uh hiang, tapasal nei lo hi ci lian. Tapasal nei kei uh ci. Tunin hih bang dingah ging hiam cih leh tapasal deihte a dingah hong ging ahi ve. Na lak uh leh ngah ding hi ziau. Tapasal deihten ta pasal a deihten maw. Hih i gen ziau cianga a Sunem numeinute bekbek en lo dingin kei zong ta pasal deih ngei na cih leh la lian ding hi mawk ahi. Ei tawh kisai lo bang khat a hak leh lah lo ding maw. La lianlian ding, bawh leklek ding hi mawk ahi. Amen. A taktak ahi biakbuk pen thupha kihawmna hi lo maw. Amah lungsim khempeuh tawh pia ding, a kul khempeuh palmit hong kipiakna hi ve. Tua pen hih pana palmit i ngah ciang a pualamah a kithoh thei pan ahi ve. Hih pen a palmit piakna ahi ve. Tua ciang tuni-in ah ta pasal a deihte Topan ta pasal neihna palmit hong ciahsak ta hen. Amen. Amah ta pasal nei lo hi ci lian maw. Hih ciangah va sam o ci. Sam leuleu. A kipia nuam lua hi maw. A kisamten deih keng na cin mawk in a pia dingte om thei nawn lo. Va sam, Sunem nu pai kik, Sunem nu bangmah kisam keng ci teh. Ahi zongin ci, tapa na kisam hi. Tua hi teh mai-ah khatvei kong pai kik ciangin tapa melhoih, tapa dik mahmah khat Pasian hong pia dinga tapa na tawi ding hi ci hi. Pasian in hun khat a sawt lo hun khat ciang sum kisamte sum hong pia henla, pilna kisamte, sangnaupangte pilna hong pia henla, innkuan sungah nopna kisamte nopna hong pia henla, inn kisamte inn hong pia henla, mawtaw kisamte mawtaw hong pia henla, cycle kisamte cycle hong pia henla, zi kisamte Topan zi hong pia henla, pasal kisamte Topan pasal hong pia henla, tanumei kisamte tanumei Topan hong pia ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Ai kong pai kik ciangin ta pasal a hoih mahmah, a dik mahmah khat, a mel hoih mahmah khat, a nunnem mahmah khat, thumang mahmah khat, Pasian a it mahmah ta pasal khat na tawi ding hi. Pau ziau mawk hi, lupna khan sung pan. Hih amah na piak nak leh hih sung pan amah hong paupau ding hi. Amah hong paupau leh hong piangpiang lel ding hi. Na lungsim nang zang ken. Ahi zong a siangtho nading tavuan la in. Pianga zong lem lawh lo ding, hua thu ngaihsun, hih thu ngaihsun kul peuhmah lo. Na lungsim pen nin bunga zang lo ding. Na lungsim pen van koihna tawa zang lo ding. Topa bek zangsak ding. Topa lungngai ngai ding. Amen. Tua cianga a cih takteh bangci lian hiam cih leh, aw Topa aw ci en Topa lian. Khat in kong mang pana hopih, khat in nuai pana en Topa. Kong nget hi lo ahi maw ci pah lian. Hih vai in hong buaisak ken ci pah. Kong nget hi lo hi ci lian. Bang lo khat, dam lohna, sihna khat a neih leh kong nget hi lo, nang tavuan. Kong nget hi leh bel kei tavuan. Kong nget hi lo ahih man nang tavuan hi. Hong buaisak ken ci-in tua tawh kilet kha nuai ve. I nget tangtanga i ngahte bel ei man tavuan i lak kul. Nget mel lo ang kipiate ama tavuan. Amen. Amen. A lungdam tak nui ziazia. Kawlpite pen nuih cilzat lo mahmah uh teh. A bei pah ding sa mawk na uh hiam maw? Mei la pai lote battery tuan zo, battery tuan na senpi kei ka cia a nui lo na uh hiam? Nui nui lel un. Nante zong na ciahte inn dong nui lel ding. Lampi a mute hih kha khawmpi Sam biakinn pan a ciahte nui kei bang thu bang lam a. Hong hai cia a vek hong hai mang phial lo pai a ci ding. Amah tua dan a hai mang phial hiam hong kicih teh. I Khristian nuntakna pen kha sungah leitung dan ahi loh lam a kilang hi panpan ahi ve. Pasian a pen leitung dan tawh a kilehpuak ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah Elisa pai ciah sawt lo a Sunem numeinu in tapasal khat hong nei mawk hi. Nei takpi hi. Hih tapasal i cih pen a hauh mahmah a na nei lopi. Nasem tampi tak nei, nasem ziahziah hi hang tapasal nei lopi. Tapasal koi pan kingah thei? Sum tawh kingah lopi. Tapasal lo pan piang lopi. Tapasal koi pan piang? A inn sungah ama a ahi lo, Pasian mipa taktak a neihkhuan a piakna pan hong piangkhia hi. Na lungsim Topa pia lecin na kisap khempeuh tua pan hong piangkhia ding ahi ve. Tua pan hong luangkhia ding ahi ve. Na lianpipi hong piangkhia ding ahi ve. Amen. A ci ziahziahte lamah gunpi bang luang ta hen. Topa in hong ciahpihsak ta hen. Lam pai thei ta. A pa lo khuat, lo buhcilna va pai in ah, a pa i buhcilna va om. Tua le tua naupang pen ka lutang na, ka lutang na ci ni ve khua pau khit teh hak nawn lo maw? Ngak khit khit in hak nawn lo, ki-ompih zo nawn lo. A pa na la na a sep laitak ahih tak ciangin a nasemte kiangah, a nu kiang va puak pak vo, nau bang ci hiam thei khang ci. Puaksak a man na sem. A nu kiangah tun ta bang ci ni a bawi ci tawi. A tawi laitaka ama sung pan, ama tawi laitaka tua nau pen a nak khin ziau maw, a si hong hi maw? Tua le aman bang ngaihsun lian, ka nget hi lo, ka cihsa hong buaisak keng. Ama vaihawm. Tua hi teh, hih bel vui lo ding. Hahna vui lo ding. A vaihawm pa lupna sial ding. A vui nop le vui, a thawhsak nop le thosak, ama thu hi. Ama vaihawm hi. A lup nop le zaw a phot kul ding hi. Misi zen tawh lamah lum khawm nuam ken cin. A ci tawh kibang phial ahi ve. Pai to, sial to ziau. Kongkhak. A na teng sem hi ziau maw. Tua zong bang Lai Siangtho tawh kituak bel ziau le. Van kikuak i mite ka kiang pai tawldamna kong pia ding hi vai zezen ahi. A tapa si pen Elisha lupna va sial ziau. Kongkhak a sep ding teng sem. Tua laitaka Elisha koi a Karmel mual a om. Amah Karmel mual a om hang, a lungsim, a lupna khan a om mawk hi cia. Bang om cih pen Karmel mual pan Elisha in thei ahi. Topa Jesu Pasian zel a om zenzen, a lungsim pen na ngaihsutna sungah om ahih tak ciangin, na ngaihsutna sungah vangik, liangko tunga vangik pen, liangko tunga vangik pen lakhia leng zang ahi ve. Lungsima vangik pen kilakhia thei lo ahi ve. A lakhia thei Jesu bek om ahi ve. Halleluiah. Pawlpi din cin lai a behte tangval khat, Kha Siangtho zong lawng in kha thum tentan man khit teh kuang kei kikhuk. Pulpit pen hi ciah ding khat pua valval den kei. A puak ciangin mi teng nawk ahih ciangin kho leng lah ama dia feeling out lo kha leh pua ken ci leng lah hi lo ding ahih teh cin. Tua zah thum ding a gol khat bawl kai ve. Pua nawn lo ziau ahi ve. Gen kul lo dai ziau. Bang dah lauhuai hi ciah mi lak leng kei mawk ahih ciah maw. I gen nopna pen a gik lua cih khawng amau thei lo lel in, pua se lo lel uh ahi ve. Hih tungah gik khawng piahtana lo, lawn khia leh a man ahi ve. Hih lak pen ahi ve, kihih thei lo. Tua ahih ciangin na lungsim sungah a gik a om leh Pasian zial lama om Jesu a ngaihsutna na lungsim pia na hih manin, ka omna lungsim sungah bang om hiam, bang buaina, bang piahtana om cih pen Pasian zial lam pan Topan a thei ahi ve. Elisha in Karmel mual pan ka lupna khanah naupang si khat kikoih hi ci a thei ahi ve. Tua pen kei vai ding hi ci zong man a ngaihsutsa hi ta ahi ve. Tua hi ciah tuni i gengen laitak mahmah in zong Topa Jesu Pasian zial lam panin na lungsim a piate, na lungsim a bang van gik om, tua pen Topan tuni a tua teng aman na thei lua ahih manin hih kha khawmpi sungah tua khempeuh Topan hong phisiansak ding hi. Topan hong tuisuaksak ding hi. Topan hong lakkhiatsak ding hi. Topan hong sepsak ding hi. Amen. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Halleluiah. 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 A pasal kiangah pai ta. Pasal aw, i nau pen hih ci koih det tawh hi lo ding ahih man Pasian mipa Elisha kiangah pai nuam ing. I nasemte khat tawh, sakol leng tawh vaihawmsak in, a cih leh pasal in, khadet ni lah hi lo a, Sabbath ni lah hi lo a, bangci va kimu thei mawk ding, a cih leh a zi in ah, hi lo hi pasal aw, hih i ta pen ama vaihawmna pan hong piang ahih manin Sabbath ni le ni lo, khadet ni le ni lote hi loin ama vaihawm pan hong piang thu ahih manin bang hun bang hunin amah tawh kimuh theihna a thu om hi, ci hi. Nang i hih, nang i vaihawmna sung ahih leh a hun om kha ding a, ama vaihawmna sungah na hih nak leh a hun om lo, ut hun hun ah Topa tawh kimu thei, Topa tawh kiho thei, Topa tawh kizom thei. Hih thupha bek en a nei hi ve. Halleluiah. Khut bengin awng ziahziah kipsak ding hi a. Halleluiah. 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 I Topa minthanna khiat uh tang ta hen. Tua ciang pasal, aw hi maw le, ci pasal zong leng teng bawl in a nasemte tawh, Sunem numei tawh Karmel mual ah paisak hi. Karmel mual ah va pai in a, tua Karmel mual, Karmel mual i gen dihdih leh, hih Karmel mual pen Elisha te, Elijah te i sisai sakhanpi na hi mawk in, Baal te tawh zong a kidemna na hi in, guahzuk kingei thu a nget khawng zong tua mualbul pan mah a na hi mawk ahih ciangin a, Israel ama van piang, van manpha, nek le dawn, ahih kei leh lutong kung pisi a tuamtuam a ciangtan om lo van manphate Israel gam pan a kipuakhia ding ahi zong, mun dang pan Israel lut dingte pen hih Karmel mual, Karmel mual bul lian pen Haifa khuapi hi in a, pakhuanpi a kici hi in. Karmel mual bul pen Haifa khuapi hi in, tembaw sekkan a lian penpen a omna ahi ve. Bang hiam cih leh nidang a Pasian mite na tualbialna hi mawk ahih ciang, tua nangawn dong a Pasian in a mualbul a tui a kanci pen thupha pia zen ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Ama min a kilawhlawhna mun, amah thupi a kisakna mun, amah a kiliatbelhsakna mun, amah a kipahtawina mun, amah thu a kidotna mun, amah cih bangbang a kimanna munah Topa in a vangliatna pulak hi. Amen. A ci ziahziah te inn sungah i thupha gunpi bangin hong luang ta hen. Oh! Oh! Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Elijah Pasian aw, na minthang ta hen. Thum vei. Elijah Pasian aw, na minthang ta hen. Elijah Pasian aw, na minthang ta hen. Elijah Pasian aw, na minthang ta hen. Elisha Pasian aw, na gam zai semsem ta hen. Elisha Pasian aw, na gam zai semsem ta hen. Elisha Pasian aw, na gam zai semsem ta hen. Elisha Pasian aw, na gam zai semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh va pai ta uh. Elisha in Karmel mual pan na thei lua hi ve. Pai hi cih thei lua. Va pai mualbul a tun lian ciangah Elisha in Gehazi kiangah, Sunem numeite hong pai hi. A pasal a ciadam hiam? Amah a ciadam hiam? Naupang a ciadam hiam? Va dong o, ci-in va tai. Aw, Sunem numeinu dam maw ci, dam. Na pa uh e dam, nau e dam. Tua leh Elisha kumsuk pah. Sunem numei in, Topa aw, ci. Nong nau vaihawmsak pen si hi. Na lupna a luang koih ing, ci. Gehazi aw, va pai bingbing inla, hih ciang naupang luang tungah va koih o. Va tai o. Mi na hopih hang daw kei o. Nang kuamah hopih kei o. Tai o. Sunem in, Topa, ka mipa le ciangkhut bek paisak loin nang mahmah na lupna khanah hong pai in, ci hi. Topa, tua bangin na lunggulh ding. Topa, a gal pan nong pau khempeuh piang mah, ahi hang nangmah mahmah hih sungah hong om in. Topa aw, ka inn sungah hong om in. Ka lungsim sungah hong om in. Ka pumpi ka nuntakna sungah Topa hong om in. Nang hong ngai in. Nang lo tawh kei ut keng. Halleluiah. Tua pen hi Topa a hong kalh. Topa nang tung pan hong kalh tua hi. Mosi zong, Topa aw, vantung mite in gal hong dosak ding lungdam mah ing. Bawngnawi le khuaizu luanna zong luahto ding lungdam mah ing. Ahi hang nang tawh ei kei leh hong paisak ken. Nang tawh bek ut ing, a cih leh, aw, tua hi leh mavanna le daupaina le cihtheihna kici khempeuh na mai-ah paisak in, ka min na mai-ah ka paisak ding a, nang tawh kong om ding hi, cih thupha pia pah ziahziah. Pasian lungdam lua. Nungzuite, Jesu in a gal ah na pai uh ci-in hawl in, amah thungetna mual a kah tawh, a taktak bang a tawh nungzuite pen a uh lian ahi ve. Kei tua takah khat hi leng ken bang ci ding? A Lai Siangtho ka sim teh ken khansa. Topa, ko bek gal ah kah kei nung. Nang na pah kei ding lo, ko hi na ngak phot nung. Nang nong pai ciangciang gal kah ding. I lawmte kituisiamsak. Aw leh ci pai lanlan mawk. Topa pa lopi a. Tui laizang ah gunkuang kipei ta, amkham ke, zan kimpi. A hon ding a Topa pai sunsun, sikha sa dip ko liang a, sikhawl dek liang a lau. Lungtang khawl dek liang a lau. Sikha, sikha. Amau khialhna ahi. Nang tawh loin. Halleluiah. Topa aw, nang tawh loin kei ut keng. Amen. Topa aw, nang tawh loin kei hau nuam keng. Amen. Topa aw, nang tawh loin kei cidam tentan khawng ut keng. Amen. Ci a dam le dam khawm ding, nat le na khawm ding. Nang pa lopi a cidam khawng kei ut keng. Nang pa lopi a cidam le hon khat in thuak ding. A Topa pa nangawn zong sia pum nangin hong hehsak kei maw. Kha Siangtho tawh kidim ma khawng sang khauh zaw hi a cih dan le. A ciamnuih bel hi sam in ah. Tua Kha Siangtho tawh kidim ciah khauh bel. Mi vat nang bel hi lo, dawite sual nang hi in ah. Pasian gam, kumpi gam keng nang hi in ah. Topa aw, nang zui, zui pah lian ahi. Ke zing tai kik. Bang ci a, bangmah ci kei Topa aw, ciang khut sang pai ta uh ahi ve. Inn sung lut teptep ta. Sung lut tak cianga Elisha omna pen a lut lian leh a lupna a tawlngakna pen huai hi mawk ahi ciang. Amah a lut phetna le tawh tawlnga phot, a tawlnga mang khan lawh ciang an kine ahi cianga lut pah ahi. A lut suak pah ziau cianga bang nuam hiam cih leh Sunem nu ten ai mah amau a ta pasal mel hoih, nunu papa ci thei lam pai thei pan khat kisial lip le pa a luang a nak nawn lo na om ahi. Elisha lut suakin kongkhak a tal tawh a lumpia, a khut tawh a lumpia, a khuk tawh a lumpia, tua khit teng pai khia kik. Inn sung teng a lam khat vei siau kahto kik. Ka ta aw, tho in. Hong hakto ziau. Hong tawi in kong in Sunem nuai nu hiah baboih. Nau nau. Amen. Khitui naptui tawh lungdam taka ta a papa zo nu kikiai. Um lo maw? Nang bang. Nun sangin baboih e, an ne ding maw? Kisang. Bangmah buaina mahmah om lo. Topa tawh na kizopna mah le tua dan na leitung nuntak khat sungah tua dan tawh hong pai toto ding. Tua dan bekbek na inn sungah na lamdang om toto ding. Tua dan a lungdam huai thu bekbek na inn sungah om ding. Na inn sung pen lungdamna aw ging ding. Na inn sungah thupha simna aw ging ding. Na inn sungah Pasian pahtawina aw ging ding. Na inn sungah Topa kipa aw, Topa pahtawina aw ging den ding. Tua sung tengah gualzawhna pawi kikham den ding a, nang le na innkuan tungtawn mi tampi takin gupna ngah in noptuamna ngah ding uh hi. Jesu min tawh i thupha i hawm ziahziah hi. Halleluiah. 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 Topa in hong ciahpihsak ta hen. Tua ciangah Elisha in ah Sunem numeinu sam in ah, Sunem numeinu aw, Pasian in Israel gamah kial kum 7 sam hi ci. Kum 7 kial tung dingin kial sam hi ci. Tua hi teh tun na inn le na lo kua inla, tua lo teng zuak theih teng zuak inla, Filistia gamah va pem in kum 7, tua khit teng ciah kik in ci. Pasian tawh na kizopna man a na lungsim na piak nak leh buaihuai thu tampi mailam om thei ding a, tuate tawh na kipelh nadingin Topa lamlahna hong pai den lel ding hi. Halleluiah. Topa Jesu zong a cin leh thu na nget uh ciangin khemna tawh hong kipelhsak in, zenna tawh hong kipelhsak in, gilopa kiang pan honkhia in, nak thupi ahi maw? Tuni khawng a nuam liailiai. Zing ciang gilopa tawh kituak leng bang cih mawk ding? Dawimangpa kua zang ding i theih loh. Hong kipelhsak in mah cih un a cih kei teh hong khual dan le i kalsuanna amah lo tawh i mabante pen ei kiang kalsuanna ding thu peuhmah vaihawm khak lo ding ahi thu tadih hong pia den Topa hi mawk ahi ve. Amen. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei khat nih thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Halleluiah, halleluiah. Tua ciangah aman zong a pasal gen pai in ah, amau zong zuak theih teng zuak in ah, kham tawh sum tawh a lo le a inn hi mah nusia lianin Filistia gamah pem uh hi ve kum 7 sung. Tua sung Israel gamah nasia taka kial tung, gilkial dangtak a si a kithat a, damia kitai a so ziahziah a hiang amau i sisi taka Filistia gamah om in ah kum 7 a cingte hong ciah kik uh hi ve. Hong ciah kik uh leh a inn a mi na om ngeingai mawk. A lo a ve le mi na kho kei mawk. Huate pen kibetbet khiat zawh ding mah hi lo a, kinihsak kei ko a hi a ci kei ta hi mawk. Tua ciangah eite tawh daidai in ah buai zo kei ni, phisian nang kiphisian zo ken ci. Amah Sunem a tapa zong pen tangval no hi ta hi ve. Kum 7 en ve ua. Hua hun teng tawh tuat le cin kum 10 bang pha ta ding tangval no ta hi ve. A nu gei a zui keukeu ta hi ve. Hong tun uh tak ciangah Samaria kumpipa kiangah pai ni ei ci. A tapa tawh Sunem nu a pai ahi ve. Tua a pai ni zingsang lian pen Samaria kumpipa in Gehazi na sam in ah, Elisha nung a zuih lai-a misi tho teng, na lamdang a bawl teng a na dotdot ni zingsang le a na dotdot laitaka hihte nu ta a zung sung va lut to uh ahi ve. Tua laitaka Gehazi in, kumpipa aw, ka topa Elisha i a hin kiksak naupangno le a nu, amau nu ta tun hiang pai lian hi ci mawk ahi. Pasian in na a sep ciang ready made, na khempeuh pen a kituak lian a gelsa tawh eite hong paisak Pasian ahi. Amah tawh na kizopna man nak leh mai nipi ni a dinga nang a ding pen na khempeuh ready made a omsa. Mai kum na deuh ready made, buaina om lo. Na khempeuh lepsa, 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 lepsa. Lungdam ko toto hi. Pasian khut ma khema teci pang toto hi. Oh. Oh. Halleluiah. Ka lai. Sunem numeinu a cih nang maw? Samari kumpipa pen Elisha tawh kisai thu hi mawk ahih ciangah cisuk mul kong tho khong tho ken. Ka yu sai luang pai tong tutu vo na nu ta un ah. Ken hi an na dongdong hi ngei lungdam no ung mu lian. A muh khak nuam lua. Huhna ngen dinga a paiten huhna a nget ding a kam a pau ma a, a muh khak. Elisha tungtawna misi thopa. Elisha tungtawna hih in Elisha a na pum vakvak. Elisha dinga inn khankhawh na bawlbawl. Nu tate muh ciang kamsa Samari kumpipan zahtak. Pasian mipa a kem a khoi tavuan a late thupi sa lua, zahtak lua. Tua ciangah huate zong pau nai lo. No a ding bang kong hihsak ding om hiam ci dong mawk ahi. Mandalay a ka biakinn ding bang pen huhna ngen ding hi leng a ol ngiat lo ding. Tua huhna hong piate pen a zan khong ciangah Pasian nasem pawlkhat kimu dinga paite amah kha thum bang cuten ahih kei appointment kimuh khuan om lo. Amau pen dollar billion a nasemte uh hi na. Hau, ia hau ngiat uh hi ciang leitung bup tawh Hong Kong khong, New York khong, England, Shanghai khong tawh Japan sipuai ai ci pai ziahziah amau leitung a pat a zinte mawk ahih ciangah. Ahi hanga bang hi mawk hiam cih leh amah ni thum ihmu thei lo. Saka amau tawh kiho nuam. Mandalay a tunu khat om, hong kihosak ci. A tunu in ka pi in kiho nuam ci, bang vai a, bang hiam hong ci, biakinn lam ka ci, manlang hong ci hi. Aw biakinn huh nuam ahi tam ci. Zan nai 9 le lang nai 10. Phone len amah Sen gam pan. In, Kawlpau bel amau siam le lai ven. Tua le, nang Sia Kam Hau maw ci hi ci. In, nang pen, na sep nang panpih nuam a, tun zan thum ihmu thei lo. Ka tunu ka dot le biakinn hi hi ci. Aw biakinn vai a na hih le bangzah kisam lai hiam sia aw ci. Teng 3000 le teng 400. Aw zing ciang khak ning hi. Aman hong sam hi mawk a cia, teng 3000 le teng 400 ci pen, tua zing ciang khak ning ci. Ol mahmah mawk ahi. Hong khak teh ol lua kisa, 3500 khak ahi. En va gen ding peuhmah leng kimuh nading vaisah lua ngah lo, kimuh nading zong hun om lo, hong kimu lo ding hi lai. Tate aman ken muhna ka piak leh teng 10 teng 100 cih teng hih keng cih ka huh leh 1000 tung siah bek huh ing ci mawk ahi ve. Tua ciah teng 100 khong huhna va ngen leng don lo ding hi ziau le lai ve. Cih taksa lo, buai taksa lo hi mawk ahi. Ka gen nop pen thu dang hi lo. Aman hong sam ahih ciah ol ahi ve. Tua Samari kumpi ban bang kong hihsak ding ci mawk ahih ciah a ol dan gen thei hi lo ahi. Na nuntak na kalsuan zia man peuh le tua dante nong dawn tua den ding ahi ve. I gen nop tua ahi ve. Oh. Amen a ci ziahziahte Topan hih sathau nilhna, hih hamphatna, hih peihtaih tawh Topan i lam hong ciahsak ta hen. Oh. Kei hong lumsak hi lo, lo na nunna, kei hong paipih hi, tui tam kiangah, zahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special hi ka hi. Amen. Amen. Tua hi, tua hi. I Topa hoih hi. Tua khuan a zi pen om gige. Tua pen hih kha khawmpi sungah tua khuan a zi pen a kihawm ahi ve. A kihawm ahi ve. Amen. Topa aw, lungdam lua ing, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Halleluiah. Aw, kumpipa aw, na cidam in na khansau ta hen. Huhna hong ngen nuam mah ing. Gen in, bang hiam kong hihsak thei ding. Pasian mipa Elisha in kum 7 kial Pasian in Israel gamah sam hi. Tua pel dingin Filistia gamah pai un, kum 7 tua khit teng ciah kik un hong ci-in. Pasian mipa gen mangin ka pai uh a, kong ciah kik uh teh, ka inn uh mi na om ta in, amau ko a hi ci ta hi. Ka lo uh mi na kho in ko a hi ci-in, ko khat zong ngah lo hi ung. Tua pen hong vaihawmsak thei le cin ut ing, tua dingah hong pai hi ing ci. Amau maimah mipil ulian khat sampah, thana khat phuan thak ziau in, hih Sunem numeinute i inn a ngah kik nading le lo a ngah kik nadingin a manlang thei pen nang makai inla vaihawm in. Inn a siat le a om kua teng a ngei bangin bawlsak kik. Lo kum 7 kua tengin kho, buh bangzah piang, a lo bek pia kik lo, kum 7 sungah a piang khempeuh tawh lo tawh piasak. Ci sinsen ahi ve, halleluiah. Halleluiah. Topa aw hoih luate thum vei, halleluiah. Topa aw hoih luate, Topa aw hoih luate, Topa aw hoih luate, halleluiah. Topa na sem le tua bang hi setset ahi. A beisa hun a seppi a semin na ngah ding a kilawm zah na ngah khak loh khempeuh zong Topan tuate a kilawm zah se-in bawlbawl ta. Tua pen zing ciang nitak i man kuan lamah tua teng a kipia ding hi ta hi ve. Na ngah ding a kilawm na ngah loh khempeuh zong kipia ding. Kha khawmpi sungah tua thupha pen gunpi bangah a luang ta, Pasian a kong teng a gate teng hong ta hi ve. Sun tawh zan tawh hong ta hi ve, halleluiah. A lungdam peuhpeuh khut bengin awng ziahziah. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Halleluiah. Halleluiah. Na beng takate khut beng la shalom ci dih vo. Topa hoih lua, shalom. Ngeingte cen nopna daihna. Amen. Wow. Harapa karabadi shalama pa pa pa. Lamdang. Lawmte kipei pah ziahziah. Inn bang pen pawlkhatte paikhia nuam lo. Kihopih ziau denteh mawtaw tawh lom khat hong tung phei. Paikhia hi ziau. Lo kho teng bang na bumang. Sian lakit. Neih sunsun teng kikhoihkhia. Paunak sungah gilkial khatin an a nekteh kimawhsak lo napi in kiman le a zah sagih lo sagih. Na sup na baina teng zong zing ciang a zah sagih lakhia kik ding. Cidamna kigu in cidamna a zah sagih la kik ding. Na khat dih ve. Amen. Wow. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nui, a lungdam peuhpeuh nui ziahziah ding. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Oh, rapa karapa di shala papa. Lamdang mahmah. Lamdang mahmah. Israel gam ah tua pen thang mahmah hi. Kilok ziahziah mawk hi. Tua pen a kipatna bang, Pasian mipa a inn sungah khan khat limtak na bawlsak kha uh, tua pan hong kipan hi tua teng. Nei ta ing, phamawh nawn kei ci kha ken. Tua teng khempeuh zawhthawh thu tawh, thu tuamtuam tawh nawngkaina tampi hong piang kha thei ding a, tua khempeuh teng a vang a vengsak thei pa pen na lungtang mah mun pia lecin a hun hun ah buainate aman vengsak ding a, piahnate tavuan la ding hi. Tua ahih ciangin pil ta leng Topa kisam, cidam ta leng Topa kisam, hau ta leng Topa kisam, bangmah buaina nei ta kei leng Topa kisam. Jesu in kisap loh ni nei lo, kisap loh hun nei lo, kisap lohna mun cih bang nei lo. Mun khempeuh ah Jesu kisam. Mun khempeuh ah Jesu kisam. Mun khempeuh ah Jesu kisam. Halleluiah. Khut bengin awng ziahziah in. Kumpite kumpi Topa pahtawi hi. Halleluiah. Wow. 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 Halleluiah. Oh, la, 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 la. Tua ahih tak ciangin tua khan sungah kaden om ciciat hi. Tua kaden pen bang etsakna hiam? Topa Elisha lumin ah a tawldam ahi ve. Tua leh tun i ngaihsutna sungah a kaden bang hi ding? Na lungngaih ngaihna sungah Topa tawlnga thei bek ahi ve. Topa na lungngaih ngaihna pen Topa lup nadinga ka den a koihsak na hi ve. A hun a tawm a tam thu khat, ni khatin nai minit 5 pek ahi zonga khukgin liana lungdam ing Topa. Mailam sungtum pusuah kalsuannate nang loin hi thei kei. Nangma zia le tong thei in bawlin na lampi ma nong lakin, nong it bangin nang hong it kik theisakin. Topa aw, ka vai khempeuh nangma vai hong hisakin. Nang vai khempeuh kei vai hong hisakin. Tuni tawntung hong kithuahpih in. Mal li mal nga pek ahi zong ni khatin a tawm penpen minit 3 maw, minit 4 maw, na gen tangtang pen Topa dinga tutna a koihsak na hi ve. Thulimci gen ding ciang kitu ahi ve. Sabuai, sabuai cih pen an nekna hi ve. An nekna i cih ciang a lui om in a ne om cih ciang piakkhiatna, a tawm a tam a piakhia mi na hih ding thupi ahi ve. Piakhia, piakhia nuam na hih ding, a piakhia thei ding mi na hih ding. Tua hi leh na ngaihsutna sungah sabuai a om hi ta ahi ve. Tua ciangin na inn sungah, na vengah, i pawlpi ah, i u i nau sungah pau thei khempeuh pau lo ding, i kampau sisi dingin a kul lo teng khawlsak ding, a kul teng gen ding. Pau kilawm ding, pau kilawm pau ding, gamtat kilawm ding, nek le dawn kilawm ding, gamtat khuahek kilawm ding. Pasian mite khawng kun za sai mai a dingding lo ding. Pasian mite khawng kun pawng lei khawngah ding zenzan lo ding. Tua pen meivak ahi ve. Na tua ci leh, nong tua ci leh, ci khawngah. Hih pen amah meivak a kisumit bang ahi ve. A tawmna ah i mawh lo piang mawhsak le zong, a ki ei lo pi kimawhsak na thuak uh leh thupha na ngah ding ci mawk ahi ciangah, thupha i deih leh ahi lo pi kimawhsak nangawn pau se lo ding. Tua pen khuavak ahi ve, meivak ahi ve. Heh pahpah lo ding, tua pen meivak ahi ve. Pau auau lo ding, tua pen meivak ahi ve. Tua teng na na koih nak leh pen Topa nuamsa lo mahmah dingin hong om dingin ah, bawi nang a ding bang kong hihsak diam cih sunglam pan aw teng pai ding a, na khitui teng luang keuhkeuh dingin Topa aw na zak ciang nang vala a hau kua om nawn, na lung hong dam, na lung hong nuam, na lung hong kim. Tua khit tak cianga aw na kisap khat peuh na gen lianlian pen sawt lo, Topa in hong vaihawm ziauziau hi ta hi. A zat loh peuhpeuh zang hong piang ziahziah ding hi ta hi. Halleluiah! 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 Jesu aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Jesu aw, lungdam lua ing. Jesu aw, lungdam lua ing. Jesu aw, lungdam lua ing. Topa aw, ka lungtang nang hong pia ing. Thum vei. Topa aw, ka lungtang nang hong pia ing. Topa aw, ka lungtang nang hong pia ing. Topa aw, ka lungtang nang hong pia ing. Nang a hi ta hen. Amen. Tua hi tak ciangah aman lungsim kongkhak kiangah kiu in ka om hi. Mi khat peuhmah in a lungsim kongkhak hon leh tua mi sungah ka om ding a, amah tawh an ne tui dawn khawm in ka om ding hi. Topa pen a taktakah i gei-ah ut hi nawn lo hi. Topa i gei-ah a ut hi nawn lo hi. I sungah ut hi. Amah i ngaihsutna sungah mun la nuam hi. Tua hi ciangah sun tawh zan tawh i ngaihsutsut pen Topa hi ta hen. Tua hi leh gun gei-ah kisuan singkung bang ding a ci ve. Nisat a patau lo singkung bang ding, a gah hunin gah ding a ci mawk ve. Halleluiah. Topa Jesu in kei lenggui hi ing ci. Note a hiang hi uh teh ci. Lenggah a gui a koi gah ngei a, a hiang a gai ve. Ei pen a gah nading ngiat ang kiciapteh hi mim zong i hamphatna hi ta lo hia? A gui venvan khawng ang kiamsak lo, a gah nading hiang ang kikoih. Halleluiah. A gui i cih bel singgui bang hi leh mei cih ding a senin, a hiang i cih pen amah a neu zenzen a, a gahte paikhiat, a gah i lawh nop leh a hiang len a kilo ahi. Tua ciangah nang a hiang hi, nang kiang pan, nang a ding zong nang sung pan hong gah ding, mi a ding zong nang sung pan hong gah ding. Koi pan? Topa kiang pan hong kipan ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang tuni hih thupha pen hong luang ziahziah ding hi ta. Tua ciang Topa Jesu aw, nang hong it ing a ci nuam bangzah om? Ka lungtang nang a hi, Topa nang hong pia ing, ken zang nawn kei ning a ci nuam bangzah i om hiam? Tuni Topa kilawmsak ding hiam? Halleluiah. Worship tenah la hong tel ding maw? Tuni inah Topa lungsim a pia nuam bangzah om? Topa ka sungah mun hong la in a ci nuam bangzah om? Ka ngaihsutna nang a hi a ci nuam bangzah om? Ken ka ut bangin na zang kha ngei maisak in. Topa kiang thum nuam bangzah i om hiam? La i sak sungin a ki-ap nuam khempeuh mai-ah pai un. Pasian nasemte in khut hong ngapte, tua khut pen Topa khut kusa hi ta ahih manin na kilamdangsak ding hi. Na sungah thuthak khat hong lut ding hi. Na sungah thuthak khat hong om ding hi. Ho da pa ka da pa de shalom pa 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 pa. Topa.